Malawi Brief. Uthenga mawa, chipani cha Aford, a DPP, tikhale busy pa TV kuonera kulumbiritsidwa kwa Right Honorable Enoch Chihana ndi nduna zina ziwiri zija ngati iwo second vice president, zimene ena ake amaganiza kuti sizitheka. Mawa mu ulamuliro wa Peter Mutharika, Enoch Chihana akhala second vice president. Paja ndakhala ndikukuwuzani kale kuti Peter Mutharika sali ngati uja wadyera, president wolephera Chakwera. Dyera la MCP lopondereza azinzawo si zimene zili ku DPP ayi. Mawa lino akulumbiritsidwa Enoch Chihana ngati second vice president wa dziko la Malawi pamodzi ndi bambo Partridge, George Partridge, komanso mayi Rosa Mbirizi. A George Partridge ngati nduna ya za trade ndi zina zotero, komanso Rosa Mbirizi ngati agriculture minister. Izizi zichitika mawa kuSanjika kuyambira nthawi ya 2 o'clock. Aford munali busy, simmakhulupirira. Mawa live live. Kachikena ndikoti pali ena amakayika tikupanga kampeni kunena kuti President Peter Mutharika walamula ndi manifesto yake kuti secondary kaya ndi primary zinayamba kalezo, zonse zikhala zaulere. Ndiye wanena dzulo kwachonde kuja kumulako wa Lomwe kuti amene makayikanu mmaona ngati mupezera mtaji woti muzipangira mademo chifukwa cholephera kunena kuti sakwanisa secondary ya ulere, mwauponda ng'o. Peter Mutharika is action man. Chakwera was a louder and liar leader. Mukumva bwanji? Mukumva bwanji? January 1 secondary ulere. Izi zilipo olo ku Tanzania, zilipo olo ku Nigeria. MRA imapanga ma billions mwezi ndi mwezi. Why not? Why not? Pitani mukangophunzira inu amene mmalephera. January sukulu ya secondary ndi ulere, muzingogula mauniform basi. Pasi pa Peter Mutharika under DPP zikuchitika zimenezizi. Azithandizana ndi achina Enoch Chihana, mayi Jane Ansah, kuthamangathamanga, kutoleratolera kuti dziko la Malawi liwongoke. Ndingopempha mwapadera a Professor Chakwera, mummange, mummange Chakwera, akhale pa house arrest. Amaononga ndalama, misonkho yathu. Chakwera amangidwe ndithu. Chakwera amangidwe, palibe zonyengerera kuti kaya anali president. Amangidwe Chakwera, waononga chuma cha Malawi, 18 trillion kukungokongola-kongola, palibe zimene zachitika. Amagawa ndalama ku State House. Amangidwe Chakwera, house arrest Chakwera. Komanso tinduna take iti ta MCP tikupita ku parliament timangidwe timeneti, timangidwe, kukhale ma by election madera awo. Mbava zachabechabe izi zaononga misonkho yathu. Chakwera sali worthy, akhale pa house arrest. Chakwera munthu woyipa kwambiri, munthu wosalabada umoyo wa Malawi. Amangidwe Chakwera, house arrest, pamodzi ndi tinduna zakeiti timaononga misonkho yathu iti. Chakwerayo, inu a MCP muyimvera fungo ku parliamentiko. Inu mmandimanga ine, mumangidwa inuyo. And uyo chiphazi uyo mumutengere ku Mzuzu prison akakhale kucha tinali kwa ife. Mwayiona bwa? Muyenda nyominyomi ngati mbalame zonyowa. Zitsiru inu a MCP, zitsiru zenizeni. Kukupasani 5 years, mwasiya Malawi pamoto. Anthu opanda nzeru, olo mukamandiona Muzipsa mtima, palibe chimene mungachite, mukuchepa kwambiri. Amba ndifuna ndithokoze dziko la Malawi lonse, Chitipa, Nsanje, Mchinji, tinatimvera mawu amene tinataya pa dziko la Malawi kupemphana Malawi. Dzana ndayankhula mawu, napanga mwambi kulilongwe pamaliro. Mwambi umenewu Amalawi mnaumvera ndipo ndizomwe achita Amalawi. Nidanena kuti nikukumbutseni kuti nthawi inake mkango unakhala mndende zaka 27. Ndiye maudziwa mkango sukudya udzu, mkango umadya nyama zake umwe adaulengera Mulungu. Ndiye unakhala mndende mkango. Ndiye nthawi inake mbawala inachoka uko imapita, inapeza mkango lijoli. Ndiye inafusa mbawala, "Ah, amkango bwanji?" Mkango unankha kuti, "Ah, njala ine yapha." Ndiye mbawala inena kuti, "Ah, koma vuto lemwe amkango paja mmakonda udya azanu, ine nkutheko kutulutsani mndende umu mukhoza udya ine." Ndiye mkango udati, "Ah, mbawala, sindingachinazunzika kwambiri." Koma mawu vapasa amene mbawala sidave ni umene mkango udayankhula kuti, "Ah, ntchito yoyambayamba sitileka." Mbawala idafika pa khomo, utsegula pa geti ta, kongochoka mkati mkango uli nthuwi mwa mbawala, ufuna udya mbawala. Ndiye mbawala inena kuti, "Ah, tsopano mkango ine nifera chifundo, nnati chiyani?" Pamene paja nkhondo inakula. Nthawi imwepo inabwera kalulu. Kalulu adanena kuti, "Ah, nkhondo yapa bwanji?" Mbawala kuti, "Ah, nafera tsoka ine chifundo." Ndiye kalulu adanena kuti, "Ah, tamba nimwalekanani nkhondo imeneyi, tiyesere umuzinalili." Ndiye kalulu anafusa mkango, "Amkango, mnali muti?" Akuti, "Mnali umu." Akuti, "Talowani tongwesa, sitati mkhalira koma tangoti tiyesere umnalili." Unalowa mkango mgadi ka. Kalulu mwe anafusa, anauza mbawala, "Ambawala, tayesani pakhomo panalibwa?" Akuti, "Apa nalipo tseka." Akuti, "Atseka ntione timongwesera." Anatenga chitseko mbawala ka loko ka. Pamwepo kalulu anena kuti, "Ambawala, kapitani imwe amkango, chifukwa cha khedwe lanu sinzatulukaso mndende, mkhale mmwemo." Mwambo mmene upezera kuti Malawi Congress Party itatha anthu nthawi yayitali, inakhala kubwalo zaka 27 years, kenaka anthu nkuyikhulukiraso kuti atenti ivotere. Koma MCP mawu apasi idakamba kuti ntchito yoyambayamba sitileka. Amalawi imene sadamve. Tili mkati mwemo taluza anthu angapo mdziko muno wofunika, wana wakhanda, wana wokongola nkhope ngati makobiri wene Chilima. Tinaluza wanthu. Kongeresi sizasintha ndokhedwe lake. Ndiye lero Amalawi munapeza kuti o mkangowu suzaleka udya wanthu, tenti utsekere. Lero mwautsekera kha, usazabwereso mpaka na Yesu.